El centro de China sigue sufriendo por las devastadoras inundaciones. En Shenzhou, los bomberos y socorristas trabajaban el viernes con enormes bombas para retirar las grandes cantidades de agua acumuladas en las calles, 3 días después de las lluvias torrenciales que causaron al menos medio centenar de muertos. Las autoridades municipales informaron que las condiciones meteorológicas obligaron a evacuar a cerca de 400.000 personas y causaron daños por unos $10.000 millones. Las fuertes lluvias se concentran ahora más al norte. A 90 kilómetros de Shenzhou, la ciudad de Xinjiang y sus alrededores están aislados del mundo ante el desborde del río Wei. Unas 9.000 personas ya han sido rescatadas, pero todavía quedan varios miles por desalojar. Más al este, China observa el avance del tifón Infa, con lluvias torrenciales y vientos que, según los servicios meteorológicos, superan los 130 km por hora. Se espera que toque tierra a partir del sábado en la región de Shanghái, donde viven decenas de millones de personas.